Hnub no yog vas thib 31 na, peb ua neeb nyob ntawm lub zos Npav Nes. Tus no peb ua neeb kho thaj neeb na, kho Xav Lis Yaj lub thaj neeb nyob rau zos Npav Nes, kho me thiab kho npua na. Tam sim no pab hlua no tab tom muaj zog kawg na. Tsawv nkaus mas Paj Yaj, tsawv nkaus mas. Nej zog kuv tsis kiag os. Niam tiag mas, niam tiag mas. Tsis tuav kub mas nrau. Heev kawg na. Nej xav li cas nej muab nws ntes? Sim tawm ib tug los xam phaj seb. Koj puas xav kom plab ua tus mas kuv muab cov no rau koj. Lawv tsis muaj tus los xam phaj li ces. No yuav li cas na mas? Yog yuav pem ib hiam no ib nyuag pheej yig ib lus. Yog Xav Lis Yaj lub tsev na, nyob rau zos Npav Nes. Tus no muaj, tus no muaj tsawg lus no? 31 lus. Ib lus 31 phav los 32 phav tab sis lawv muab luv 31 phav. Tus los pab ne. Nqa los kho hauv no na. Tus txiv neeb yog tus pem na. Tshuab pom tseeb na. Ho tsam ua ua cai thiab. No yog Xav Lis Yaj thiab niam Tsab Mis. Lub thaj neeb pem no yog lub ua tshiab na, nyuam qhuav hnub no kiag, hnub vas thib 31 na. Coob kawg na. Twb tav su, peb niag maub pais tsev xwb. Daws txawv laus ntuj niam ntws kev ntuj ua quab tsis ua yog, tsav nkauj ntuj niam quab ntuj ces cev tseg ua yeej tseg ntej, tau ntes nco ntuj niam ntuj kev ua cav lwj cav laus tsis nrau. kawg tuaj nkaus qe qe haiv, thiab tes tawv tug nkaus sab ntuj txiv sab ntuj niam, ob tug me nkaus qhawv ntuj, tub tais hauv qawm tog ntuj niam ntuj txiv tug tseem ntuj, saib toj ntuav tas toj qab mov ua txom tib thab ntov tuaj, saib nkaus qhawv ntuj tub tais hauv qawm tog ntuj niam ntuj txiv tug tseem ntuj, txog ntshai toj ntuav tag txom tib thab ntov ncaws nraug, tau zoo ntuj Ntuj haiv yawg tshais tso ntuav thiab theev sib hab tawg tuaj, ntev nkaus niag ntug sib cev ntawd haj nkaag, kom sib hab ntov ntawd los sib ntsib leej tub txij tub nrog loj tub leej tub txawg cev moj koov.